Semangke ini dua pertemuan malih insyaallah surat napa Isra Khatam insyaallah tesemulan Muharram. Karena sekarang tanggal pinten 12 Dzulhijjah napa 11 Dzulhijjah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nasa ay yu'minu isja'ahumul huda illa an qalu ab'atsallahu basyarar rasula. Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakar rasula. Qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wa may yahdillahu fahuwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati ala wujuhihim umyaw wa bukmaw wa summa ma'wahum jahannam kullama khubat zidnahum sa'ira dzalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'utsuna khalqan jadida. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nas wa ma mana'alan ora ngalang-alangi, ora menghalangi, ora dadi aral, ora ngalang-alangi annas ing manusa apa ayu minu ing yen to berlaku iman sapa annas utawa berprinsip iman sapa annas ifjaa ing dalem nalikane teka hume annas sapa al-huda apa petunjuk maksudnya teka niku delingno illa angkalu kecuali yen to apa illa angkalu kecuali yen to padha meyakini sapa nas utawa kecuali yen to padha ngucap sapa annas ai qauluhum tegese pengucape annas mungkiri nahaling ingkari kabeh mereka tidak menerima hidayat kecuali cara berpikir mereka aba asallahu basyarar rasulah aba asana to bener ngutus sapa Allah ngutus basyaron ing manusa biasa ya. Diutus rasulan ingkang dadi utusane Allah. Toh walam yab aslan orang utus sapa Allah malakan ing malaikat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring annas utawa lahum maring kufar. Lau kana fil ardi malaikatun. Lau kana umpama iku diparil iku fil ardi ing dalem bumi. Maksudnya diparil sing penghuni bumi iku badal basari hale dadi gentine manusa. Sapa malaikatun sapa malaikat yamsuna kang padha mlaku-mlaku sapa malaikat mutmainnina khali tenang kabeh lanazalna iktine nurono sapa ingsun alaihi ing atase malaikat ingsun nurono minas sama'i sanging langit Allah nurono malakar rasulah malakan ing malaikat rasulan ingkang dadi rasul Idla yursalu krono raden utus ila kaumin maring siji kaum sapa rasulun sapa rasul illa min jinsihim kecuali saking jenise annas atau jenise kaum liyumakkinahum supaya dadi mungkin hum ing kaum apa mukhatabatuhu apa dialeke rasul atau cara muhawarai rasul dialeke rasul wal fahmu lan mahami anhu saking rasul. Kul ngucap sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kesaksiane beni antaran ingsun wa benakum lan antarane sira kabeh ala sidqi ing atase kejujuran ingsun to kebenaran ingsun innahu satamne Allah iku kana ana sapa Allah bi ibadihi lan pira-pira kawulane Allah iku khabiran dat sing bijak basiran tur mirsani aliman tut sing mirsani bibawatinihim lan batin-batine ibad wa dhahirim lan dhahir-dhahiri ibad. Wa man te sapa wong iku yahdi ku nunjukna sapa Allah fa wa mongko teman iku al-mudahdi ku sing hakikat nampa hidayat. Lawa man te sapane wong yudil ku nyesatna sapa Allah ing man. Falan tajida mongko ora bakal metu sira Muhammad lahum maring man auliya ing pira-pira kekasih. Yahdunahum kang iso nunjukna sapa auliya hum ing annas utawa hum ing man. Manu maknane jamak. Min dunihi tampung libatna apa? Wa nahsyuruhum lan bakal giring ingsun hum ing annas yaumul kiamat ing dalem dina kiamat tak giring masih nahale lumaku kabeh ala wujuhi mengatasi rai-raine annas
Dadi ora nganggo sikil nganggo rai mlaku. Umyan hale picek. Wa bukman lan hale napa jenenge bisu. Nggih, wa summan lan hale kopok. Ma'wahum te panggonane man ku jahannam neraka jahannam. Kullama khobat zidnahum sa'ira. Kullama khobat sumangsane tenang apa nar, sakana tegese meneng apa lahabuha apa mulat-mulatin nar. Zidna mongko nambahi sapa ingsun hum anas sairon ing panase etalah huban tegese mulat-mulate wasti'alan lan tegese barane bara atau mulat-mutalah. Zalika te mengkono-mengkono kabeh jazaa'uhum iku dadi piwalese kufar nggih, piwalese Anas bi annahum lan saat min Anas kafaru ngafiri sapa Anas bi ayatina kelawan tanda-tanda kebesaran ingsun. Wa qalu lan ngucap sapa Anas mungkirina hale ngingkari kabeh lil ba'si maring tangi sangka kubur. A idza kunna ana ta nalikane wis ana sapa ingsun uzoman iku pira-pira balung warufatan lan kehancuran balung sing wis ajur. A inna ana ta kita ulama usuna iktine den tangekno kita. Khalqan hale dadi makhluk jadi dan ingkang anyar. Awalam yarono ta ora padha ngerti sapa Anas ya alamu tegese ora ngerti sapa Anas annahu ing satemene Allah alladzi rupane zat khalaqa kang menciptakan sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Ma idzamihima sertane gedene samawat lan ard iku qadirun berarti ya kuwasa ala yakhluqa ento gawe sapa ladzi mislahum ing sepadane manusa. Ail unasi tegese pira-pira manusa. Unasi utai anasi samene jamake anasi utai unasi fisighori ing dalem cilike wajah alalan gawe sapa Allah lahum maring Anas ajalan ing tempo lil mauti maring kematian wal ba'si lan ba's tangi sangka kubur la raiba kang ora ana kemaman mujud fihi ing dalem ajal fa aba mongko ngomohi sapa zalimuna pira-pira sing zalim illa kufuron kecuali kekafiran juhudan tegese kelawan ngingkari lahu maring ikilah ajal utawa lahu maring Allah fa abazzalimuna illa kufuran juhudan tegese ngingkari lahu maring hak utawa lahu maring Allah. Iki mengke kula waca separuh mawon iki kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki termasuk napa nggih ngaji spesial karena dalam tradisi Islam wonten wulan Muharram sekawan dimulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah kalian napa Muharram. Jadi salasun mutawaliyatun ingin Dzulqa'dah, Dzulhijjah napa Muharram, terus yang satu beda ngene iku Rejab. Terus dalam tradisi Islam wonten minha arba'atun hurum dimulai napa Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus yang satu sendirian ngene napa Rejab. Terus ada satu lagi bulan istimewa ngene napa Ramadan. Sing perlu jenengan ngertosi ngeten. Terus dalam 4 bulan suci itu ada ritual-ritual suci. Ini ku Dzulhijjah gadah musim haji. Nggih, Muharram gadah peristiwa-peristiwa kenabian secara global. Ini mulai Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad. Rejab wonten Mi'raj, nggih, wonten apa? Mi'raj. Mun kula terangaken terus niki kula terangaken ngangge khas ahli Al-Qur'an, khas ahli Qur'an. Wa ma mana'an nasa ayyuminu isja'ahum. Sebetulnya manusia yang menghalangi mau iman itu hanya karena mereka cara berpikir apa betul Allah itu mengutus atau mentugaskan manusia sebagai mediator, sebagai apa? Rasul. Di Rasul bahasa Arabnya itu safir. Safir maknanya apa? Mediator. Makanya kalau sampean di konjen-konjen Arab jenis safaroh. Safaroh artinya apa? Konjen. Perwakilan. Makanya dalam bahasa Arab dulu dan sekarang itu sama. Rasul itu maknanya delegasi. Sehingga dalam bahasa Arab biasa misalnya Rasulun Najron maknanya delegasi utusan orang Najron. Nggih. Kula baleni malih ben sampean tahu ya. Bahasa Rasul itu artinya sederhana, ya mau utusan atau mediator. Makanya kalau orang Arab bilang misalnya tukang pos atau apa yang jadi mediator, misalnya kayak paspor tuh ya namanya risalatul mutajawizat, namanya surat yang bisa mengantar antar negara. Nggih, biro immigration itu kan transfer antar negara, jadi napa risalatul mutajawizat. Lah jawizat maknanya saling melewati batas. Sehingga karena keyakinan manusia itu Allah itu tidak tersentuh, sehingga tidak tersentuh pula oleh manusia siapapun.
Ketika ada informasi bahwa Muhammad itu Rasul, dia ini janggal. Aba asawahu basarar Rasulullah. Lalu teknisnya kayak apa? Allah yang tidak tersentuh di alam sana, kemudian harus berhubungan dengan alam manusia. Ini rungokno tenan iki. Makanya orang-orang itu janggal. Apa betul Allah yang tidak tersentuh kemudian mengutus Rasul? Mediatornya itu siapa? Lah cuma manusia itu punya kenaifan sendiri. Gini kira ngono tenan. Mulane ciri utama Rasul atau ulama atau wali mau sitok ikhlas. Usah gendho kaya apa nek ikhlas jek mlebu swarga. Timbang soleh tapi ora napa? Ikhlas. Sing ora iso mlebu swarga. Di kaya kula niku mbok kriminal kaya apa nggih ikhlas jek mlebu swarga awal. Tapi nek soleh kaya apa ora ikhlas iku ora iso mlebu swarga. Sampeyan tak tunjukkan kuncinya. Kenapa bisa demikian? Ngeten. Pertama kali Rasul jadi Rasul, yang menciri khaskan dia seorang Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Karena logika ikhlas ini yang nanti menyambung atau menjawab kejanggalan pertanyaan tadi. Apa betul Allah yang tidak tersentuh, yang di alam lain, yang beda semuanya dengan kita, kemudian punya hubungan spesial dengan manusia yang bernama Rasul? Caranya itu kayak apa? Sehingga manusia ya wong kafir ki pinter takokane nggih. Kalau kamu Rasul harus disahkan oleh malaikat, dilegalkan oleh napa? Malaikat. Karena malaikat dianggap alam sing dekat dengan Allah. Paham? Tapi orang-orang kafir sendiri sebetulnya tidak pernah punya konsep malaikat itu apa, juga tidak punya. Tapi dekne diasumsi malaikatlah yang paling mungkin jadi mediator antara manusia dan kalau balen ini kita paham ya. Allah itu kan zat yang diyakini tidak tersentuh. Zaman jahiliyah wong nak nyebut Allah itu manfis sama, orang yang tidak tersentuh, adanya di langit. Pokoknya dengan segala titah kebesarannya Allah itu tidak tersentuh. Lalu ketika ada seorang menganggap dirinya sebagai Rasul tentu janggal. Lewat apa? Ini ngrungokno tenan. Akhirnya mulai zaman Nabi Adam, terutama era Nabi Hud, Nabi Soleh, mesti orang-orang kafir itu semuanya bilang abasaru yahdunana. Apa betul manusia itu bisa bawa nopo? Hidayat. In antum illa basarum misluna. Tenggene surat Yasin, kamu ya manusia kayak kita. In antum illa basarum misluna. Sebagian ayat in antum illa basarum mislukum, semuanya kayak manusia, kayak kita. Kenapa kamu menganggap diri kamu Rasul, saya tidak? Wong sama-sama berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini ngrungokno tenan. Nah, kenapa tadi saya mengatakan sebab itu ciri utama Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Cuma manusia ini naif ketika menyoal demikian, tingkat rasionalnya demikian, manusia punya kenaifan. Lho janggale apa nak Nabi Soleh itu ngaku Rasul, janggale apa nak Nabi Hud itu ngaku Rasul, janggale apa nak Nabi Muhammad ngaku Rasul. Toh syariate, toh ajarane muk sitok, wong kon nyembah Allah. Kecuali Muhammad ngongkon, aku itu Rasul, mulane hormati lan sembah. Aku itu Rasul, mulane golekno bojo, golekno duit. Aku itu Rasul, mulane hormati. Kalau itu kelihatan salah, karena mengatasnamakan Allah, kemudian yang untung dia secara pribadi. Kalau baleni malih. Sebab itu tenggene surat Yasin di semua Al-Qur'an, ciri utama Rasul itu pasti pertama itu la ilaha illa ana fa'budni. Ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajr. Karena ketika manusia menyoal kenapa ada Rasul sementara Allah tidak tersentuh, penyoalan manusia begini ini bisa terjawab. Lho kowe kok janggal wong iku dadi Rasulullah? Wong syariate lan ajarane ya mung sitok, wong kan nyembah Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono hakikate secara lahir Nabi ya disiksa, diintimidasi dan sebagainya. Toh tetap ngendikan kamu harusnya nyembah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula niku seneng, nganti mati nggih seneng. Mbok dadi kiai rapati mulya nemen-nemen niku seneng. Piye wae ciri utama ikhlas iku nak wong balik ning pangeran, nasib kula wis ngeten-ngeten mawon niku mun maksimal. Ana sing hormat, ana sing percaya loro telu mun sedengan cara. Kula niku kakean. Sak musala mun kakean. Kakean tambah dadi hijab. Kakean dadi napa? Kula niku umpama sing seneng siji loro pun sedeng. Standar napa? Standar ada bagus. Dan niki kula crita nggih niki mergo niki penting zaman akhir nggih kula crita detail secara ilmiah.
Manusia itu mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat itu punya asumsi. Asumsi ini kemudian oleh orang-orang Arab disebut malaikat. Sebelum ada Rasul pun mereka menganggap ada makhluk yang namanya malaikat yang lebih layak jadi mediator antara Allah dan manusia, bukan sama-sama manusia. Orang Cina punya terminologi itu dinamai dewa dewi. Zaman Yunani kuna sebelum Masehi juga ada dewa dewi. Jawa kuna juga iya. Untuk yang kejahatan jari Bathara Kala dan sebagainya, untuk yang apik jari resi siapa. Wong Islam di Nabi Khidir, wong gone pewayangan duwe sapa dewa ruci sing manggon njaga napa sego. Sama, semua terminologi paham agama itu sama, istilah-istilahnya sama. Ya istilah-istilahnya apa? Sama. Ketika orang Arab bilang Allah itu harus satu, orang Jawa sudah bilang Sahyang Widi, zat yang serba apa? Esa. Makanya ketika Imam Ghazali menemukan bahwa Tuhan itu ada, itu bukan prestasi Islam. Semua dasar watak manusia itu tetap menemukan bahwa alam ini punya Tuhan. Sehingga dari awal Islam mengatakan agama Islam itu agama fitrah, agama yang sesuai kodrat manusia. Kodrat manusia itu apa? Yaitu meyakini bahwa di alam raya ini pasti ada Tuhan, ada penguasa. Paham ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah lah itu yang baru ciri Islam ya. Menamakan Tuhan sebagai Allah itu ciri apa? Islam. Tapi kalau sekedar alam raya ini ada penciptanya, ada Tuhannya, itu keyakinan semua, kepercayaan. Kemudian Kristen menambah itu Trinitas, yaitu ada Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Di zaman Yunani namanya Logos atau Logos itu. Terus zaman orang filsafat disebut akal awal, akal sani, akal apa? Salis ini teori-teori apa filsafat. Dalam Islam itu dikenal namanya Allah. Tapi dengan segala gelarnya Tuhan, dengan segala status Tuhan, manusia itu tidak yakin bahwa antara manusia dan Allah itu ada mediator. Ini sudah diperkara. Kok iso wong kenal pangeran terus untuk wahyu ke pangeran untuk ditahu carane piye? Lah berhubung cara mulai dhisik misteri, maka banyak orang yang memberanikan diri ngaku jadi rasul. Semulai Lia Eden sampai Ahmad Ulam bin Mirza sampai dukun-dukun sing mujarab nih. Karena hubungan manusia dengan Allah itu ora tahu jelas. Paham ya? Orang tahu apa? Jelas. Yang memperjelas hubungan itu hanya satu. Ini yang disebut di Quran, ciri utama maka nali basyarin ayyutiyahu wahul kitab wal hukma wan nubuwah summa yaqula linnas kunu ibadalli walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbaba. Mulane kula niku ndonga terus mbek pengiran. Kula niku bejo nganti mati ku nak rapati mulya. Tapi ngeten iki ayat ngeten mboten populer. Cara rawuh mursyid kula dibengkolan tenan. Ya cuma nak bengkolan kula ya kuwalan tenan. Kira-kira nggih keramat kula nak urusan ayat niku keramat kula. Ciri utama seorang nabi niku jari pangeran wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba. Ciri utama seorang nabi itu tidak menganjurkan umatnya mengkultuskan dia. An tattakhidul malaikata wan nabiyyin ora trimo ulama, ora trimo mursyid tapi napa wan nabiyyin. Ya niki rungono tenan. Ciri utama seorang rasul itu satu, dia mengajarkan kunu robbaniyin, ayolah kamu bertuhan, ayolah kamu kembali ke Tuhan. Dan kamu harus yakin bahwa tidak pernah seorang malaikat atau seorang nabi berkedudukan sama dengan Tuhan. Wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbab. Niki rungokno tenan. Kenapa demikian? Ketika hubungan manusia dengan Allah itu tidak terpecahkan secara logika, secara rasional, yang paling rasional hanya satu. Titenane wong tetap nabi, tetap ulama, tetap wali hanya satu. Yaiku dekne mau nganjurno supaya wong seneng pangeran. Gampangane cara kowe kula ngoten. Kula niku jek eling pertama kali bapak wafat, saya pidato di depan santri, di depan orang-orang yang seneng bapak, kula bilang, jenengan kecewa mbek kiai ku oleh, tapi kecewa mbek ajarane kiai ra oleh.
Sampean bisa kecewa dengan saya, mungkin beda watak, beda visi, beda ide. Tidak boleh kecewa dengan ajaran saya. Ajaran iki kiai wong kon sujud ning pangeran, kon salat, nak ndonga ya njaluk pangeran sudah. Lah kecuali aku di ajaran wong kon seneng aku nganti kultus. Wong kon ngimani aku, nah itu mungkin resiko, bisa ya bisa enggak. Tapi kalau orang disuruh seneng pangeran, disuruh njaluk ning pangeran selesai. Umpama aku keliru ya tidak ada masalah. Harusnya juga begitu. Seorang mursyid itu pasti benar saat mengatakan wes aku njaluk ning pangeran. Istighosah ya wes ke njaluk ning pangeran. Wes nikmati wala miridan la ilaha illallah. Tapi nak is mulai, tapi mandine nak mbek aku. Lha iku perkara mesti. Wah, iku mulai perkara, mulai kriminal lah. Menawa mulai napa? Kriminal. Paham? Sanate mutabar nak lewat aku mulai kriminal. Tapi selagi hanya mukhlisina lahuddin, memurnikan agama hanya untuk Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mulane Nabi Muhammad ditetir kere, nang Mekah yo kere, yo disia-sia wong. Tapi anggere takok imat wis kere ini yo tetep ngaku nabi. Ya tetep aku nabi. Lah tugasmu apa, Mat? Lah yo kowe tak penyembah pangeran niku tok. Lah hubungane mbek kowe, Mas. Aku yo kawula biasa, nek aku tetep kawula biasa. Yo ngoten. Mulang kertakok itu yang jenengan ulama, Gus ya ulama, hasil ulama biaya ngongkon wong seneng pangeran. Dan ambil jenengan, aku ya tetep wong biasa tuh, kayak nak pas umat seneng ya seneng, ora ya ora tuh terserah kowe. Paham ya? Sebab itu Nabi itu bangga ketika beliau diberi gelar innaka mayyitu wa innahum mayyitu. Satu gelar yang tidak menguntungkan. Neng Quran itu ono gelare Nabi Muhammad itu sederhana banget, tapi itu menjadi benteng tauhid, yaitu innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Nah lucu, seorang nabi dari Sayyidul Awalin wal Akhirin neng Quran mau digelari innaka saat temani sira Muhammad mayyitun ya bakal mati. Wa innahum lan saat temani kufar ya mayyitun bakal mati. Kenapa gelar ini begitu penting? Karena menjadi konstitusi tauhid, menjadi dasar tauhid. Jika Muhammad itu mati, maka dia jelas tidak Tuhan. Jika Muhammad itu mati, maka risalahnya Muhammad atas nama Muhammad akan berhenti. Tapi risalah Muhammad atas nama kebenaran orang nyembah Allah itu tidak akan berhenti. Mulane kula nyuwun nggih nek sampean dadi ulama nggih, misale sak kula sing pengaruh duwe apa, ojo seneng. Nek sampean duwe ikhlas ojo seneng. Nggih biasa. Kalau nanti saya biasa, lu ngora ketunan gitu biasa, wong janggal gitu biasa. Kalau manjen kurang ajar tak niati, buatan kok terus asli kurang ajar, buatan kita buatan asli. Wah, kalau niati. Sama tak ceritanya ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar Nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat. Padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah. Ning Quran dikai gelar apa? Kana yakulani ta'am. Iku doyan sego. Jadi ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelari napa kana ya doyan napa sego. Nabi Muhammad itu tahu untuk gelar innaka mayyitun. Ono nah gelar afa imma ta'uqitila, cek Muhammad mati cek dipateni kesane agak jaduk, ora ada hizib tuh kesane ora ada jimat, tapi itu juga gelarnya Nabi afa imma ta'uqitila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis bukan sekedar dibunuh. Ada Nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi, dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi, wa yaqtulunal anbiya bi ghairi apa? Hakim ini Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan dia ini dikai mukjizat nguripno wong mati gelem akhirnya kepleset malah dianggap pengen mana Nabi Muhammad gak tertarik deh mukjizat Nabi gak tertarik mukjizat sing rawan meleset ora tertarik dia kesopanan dadi
Ajarane nek ditabuk pipi kanan dikei pipi kiwa. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaume wong kok sempurnane ngono. Nek ra anake pangeran ra mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh Nabi Muhammad itu nemen. Lha sampean tak critani. Nabi Muhammad itu dadi nabi sakwise gagale Nabi Isa dadi nabi. Yaiku dekne kepleset nganti diarani Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu manusa. Iku sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. Fana hasanah satan. Wa inni a'taitu lahu zira asatin wa huwa a'jabu ilaihi. Fana hasahu nasatan. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya Lahab. Dan saat Lahab itu beliau bilang ana sayyidul awalin. Saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo dahar. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain Siddiq Tablek Amanah Fatomah ditambahi al-a'rad al-basariyah. Bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan, termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan secara institusi tauhid, karena semakin seorang nabi kental basariyahnya, semakin beliau hanya didudukkan sebagai manusia, yang didudukkan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu menguntungkan secara dakwah apa? Tauhid. Nggih. Paham ya? Lah Nabi Isa mboten kekhusyuan. Bener terus jadi ora tau salah, ora tau ngecewakno wong. Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing kena audit carane dadi nabi ku diaudit. Mergo kesakralan. Mulane kula mau dadi wong sakral tenan malah kena audit. Nabi Isa itu satu-satunya nabi yang cara dakwanya diaudit pangeran. Ini tenggene surat Maidah Nabi Isa ditakoki. Wa iz qala Allahu ya Isa, a anta qulta lin-nasi takhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Salam dakwah ku piye kok akhirnya disembah ku piye kok nang kowe sing ngajarno iku. Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing sampeyan ketemu pangeran ditakoki anta qul talinnas takhiduni wa ummiya ilahi min tu. Kowe ku piye kok malah takon dadi nabi ben wong nyembah aku malah nyembah kowe ku piye. Iku tunggale wong kon nglamar malah entuk sing dikokak. Kowe ku piye cara dadi nabi ku piye. Iku Nabi Isa tok. Lan nek aja kaget nek ana ulama kadang umat jazab iku ana ilmune, jazab ku ana ilmu. Kita tak terangno ilmu tuwa. Lan akeh kiai-kiai top akhirnya kadang sak enake dhewe. Wong kenal Balim Klaten liwat miso ya. Kayak ketemu wong muni kakeane. Ya kayak iki. Bahasan mangli wong ngenang perkara anak bangga ana tamu langit dijedor kono ora usah pertama aku. Akeh cerita-cerita orang yang dikenal wali sak urip-uripe miso iku ana ilmune nggih. Sampeyan ora usah niru ora wali. Tapi ana ilmune. Oh, sak kula mawon nek kurang ajar tak ilmu. Nggih. Mboten ngaji ilmu tuwa ben ngerti sampeyan. Karena secara konstitusi tauhid lebih menguntungkan kalau seorang nabi menonjol sisi basariyahnya ketimbang sawangane sakral kemudian menyentuh level paling ekstrim yaitu nanti takut dianggap Tuhan. Paham ya? Nabi keliru-keliru, Nabi Musa keliru-keliru, budak Fir'aun melayu tenan. Nah ada para pangeran apa melayu bareng. Paham ya? Ya melayu tenan terbirit-birit tenan. Wah ketara manusia melayu tenan. Ketika ngadepi Saharatu Fir'aun nggih fa'auja safi nafsi khifatam Musa, ya meriang tenan. Paham ya? Nabi Muhammad gini. Jadi Nabi Muhammad itu jadi nabi 600 tahun setelah kegagalan Nabi Isa jadi nabi. Yaitu Nabi Isa gagal malah dianggap pangeran utawa. Iku tunggali misalnya kados kula sebagai ulama Quran, wong luwih seneng Gus Bak dibanding seneng Quran iku gagal. Tapi nak wong jadi seneng Quran be aku biasa-biasa wae aku sukses. Napa? Sukses. Soalnya wong seneng Quran perkara tak ulang ngaji aku. Bariku be aku biasa-biasa wae sukses. Paham ya ana sing tak curiga, ana sing ora percaya, sukses berarti dadi ulama napa? Sukses. Lha ini tenan ilmu tuh. Karena saya tetap sebagai basariyah dan Quran tetap pada posisi yang paling sakral. Lain awalian. Maca Quran ora enak nek ora Gus Bak. Lho Quran jadi sifati ra enak. Oh,
gagal kok dadi kiai berarti gagal. Wah. Ini tenan betul. Karena sih kasusnya kok Nabi Isa. Dia ini sukses jadi wong sempurna malah dianggap anaknya pangeran. Pangerane sing ngangkat malah disaingi dhek.